La famille on am tanana. Tsika misy discours hely mandeha mitandrazana tsika fa maro olo mamomoriry olo a Madagasikara. Maro olo mamoriry olo. Wo drakidraky mina godra, mina fotka jiaby. Parce que baka ndraikindraiky zegny ko magnano koragna ampagnajagna loatra. Misy olo izy mbola toujours mamoriry olo fa zegny avy za volaniko drakidraky ny karakory karaty. Koragna fa izy. Nareo la famille wana am tanana piromay karaza. Tandrignesa tsara sofinareo boko koragna ty zegny mandeha mandeha koragna nagaty. Am raha s'est passé fiainagna tsika. Raha s'est passé zegny fiainagna tsika gasy. Ke raha s'est passé fiainagna tsika gasy. Misy boka ny volagna mpagnano politique. Na regny volagna colonel Mikael nisy mpagnano politique zegny. Fanidriky amin'ny enfer va donc mety tsendriky hitandro. Mbala tsendriky hitandro colonel Mikael donc tieko. Mbala tsendriky hitandro Steny donc tieko. Mbala tsendriky hitany membre de gouvernement tany Madagascar donc le koragna mpagnano politique araiky. Mpagnano politique araiky mety tsendriky regny ndro. Kofa ny volagna tieko omeleky hazala. Ny volagna zegny mikasiky jiro denesta zegny anao igny mpagnano politique igny. Mety donc tieko ro membre de gouvernement donc tsendriky naregny anao igny donc koragna anao fa aminaka zagna ambarany baka aminaka ndraiky koragna ny vahoakany gasy anao. Kwa ni baka aminaka ro voka gasy baka ro family ko aminao. Va zera tselo anao fa anao vangoeny vola zegny. Tanaro tsy hitanaro mara mandalo am pays n'olo agny regny. Olo maty gratuit regny. Misy boka amitsika zegny magnano kidnapping maty. Va nindro agny maty resaka kabariky politique fo am pays hafa agny zoti zavatsika tsara mandalo am la guerre zoti. Resaka politique zegny mamono ro igny. Atsika Madagascar o anaro mbola continue resaka politique mandoky rano naro la course portefeuille. Resaka politique mandoky rano la course portefeuille. Parce que portefeuille naro fitsinjovo naro fa tsy hitanaro mahazo taranaka navy afara. Va anaro zegny miza avantage naro, intérêt naro. Anaro zegny le intérêt zegny mandreraka cerveau naro. Anao igny mpagnano politique nagnaboaka vola. Omeleky menaceny gouvernement gasy, menaceny colonel Mika. Ia menace tsy maintsy mandeha. Anao mahay décision voka gasy. Directeur ni omeleky tsy ako nino mampapidiky olo denestage. Roko famille tia mono amro olo aby ro. Anao tsy mahay piasany jiramamy jam subira conséquence. Ro fa tia mono vahoaka fa tia mono. Va mbala misy olo fa ela ny volagna ko misy olo maventy mivolagna ambilafo antendrika tsika miza. Zera tsy azo loanao na mpagnano politique mondrika igny oe. Mbala tsendriky volagna aranao. Ary gouvernement nagnamia fiapetra omeleky, nagnamia fiapetra olo jirama. Souffrance nazo voka gasy ko tsy fanjava raiky. Tsô tseny betro mondrika anao igny la course portefeuille be maty. Mpagnano politique mondrika igny agny. Anao boka ataoko mondrika. Parce que anao zay hita tsara barbare fa anao raiky ny détruire fiainagna ny Madagascar agny anao. Parce que marary fonao ko fa mikovolagna tsy ako omeleky raha ty ro olo aby société magnano mitondra jirama ty. Parce que Madagascar ry zegny aminao zay fonavogna kolikoly. Madagascar ry zegny aminao zay fangalaragna. Zay olo tia angalitra zay mila avy a Madagascar ao. Bako olo mivolagna karany nareo meloko. Olo mivolagna zegny hoe nareo meloko. Ke zao ma olo mitatagna jirama ito. Tsy karany. Mamono olo tongtong. Misy ajery olo tseriky nidika mivaravaragna tragnonao ao. Voka gasy aro va mila ngala décision finale. Misy ajery. Hitanao denestage io nisy ta Madagascar ta hainao am loanao raha zegny. Anao mpagnano politique io. Anao contre gouvernement mitondra zoti. Hainao tsara fa niteraka olo tamin'ny andran'ny denestage ndraiky ro olo nateraka andro tamin'ny andran'ny denestage io. Fa niteraka olo koa. Fa be koa ro tsy haiko ro. Fa tsy haiko koa ro fa olo be niteraka koa. Denestage mbala teo fo. Fa firy président nitondra teo. Anao tsy mety mandinika amin'ny betro mondrika anao io. Denestage zay fa zegny edy atao koragna. Fa zay fo discours. Fa zay fo bonsoir, bonjour, denestage. Lagnany misy moyen fo mamiritra. La course portefeuille fo fiainagna Madagascar la course portefeuille. Ny antianao mandeha magnakadala loan'olo. Parce que zegny anao zay mbola agnisan'ny olo mpagnano kidnapping io. Za magnambara nareo mpitondra fanjakana. Reto ro olo mpagnano politique reto. Magnano contre reto. Ro ny misy problème. Ka ko malala iny mavavaonao. Tsara. Mampalahelo. Surtout nareo mpagnano politique mbala misy cerveau nareo zegny tsy aminareo. Olo nitirahinao tamin'ny andran'ny denestage ndraiky ro fa be koa niteraka koa fa misy zanaka koa. Denestage mbala io fo. Mbala Madagascar zaraiky ko misy pays
karaha io kone zay raha tsy azonao lohanao ne fiainagnanao mivaha parce que niny kolokolo mandeha mari Madagasikara na ino matsika ty mifagnambany parce que zay kidnapping mandeha ao zay parce que koa motro jiaby rehetry tsy vitanareo ka gnano kolokolonareo zay gnaboaka raha maloto isika andraha aligny anareo mpitondra fanjakana volango militaire Diego aboanareo mandeha magnano la chasse partout ya ataovanareo asany vahoaka zalaby vahoaka marary zay boka raha magaga zegny a Madagasikara militaire zegny amitsika ler karaha ilagna aboanareo militaire jiaby amkany militaire Diego za tsy nivolagna gendarme police ndraiky gendarme reo fa misy asandreo fa etsika jiaby fa militaire aboa fa tsy andeha amony vahoaka gasy masikiny tsy agny le tanjo miza azovy reo olo ratsy magnanova police criminelle magnanova espion anareo mpitondra fanjakana magnapitra espion eky anareo fa Madagasikara tsika fa tsy rapare police criminelle zegny ilaigna sans tenue reo bien organisé miza azovy koa fa tatra azalahy gros poisson ko tsara tatra jusqu'à niany gros poisson mazovy lero patron pagnirika magnano kidnapping lero patron pagnirika mangala taolampaty le patron pagnirika magnano tsy manjary a Madagasikara rapetsambava igny mivolavola am Facebook ao ita tsara anareo zao tsy me anareo mbola mandry regny ro jiaby fa miorganiser raha tsy manjary andeha ataondreo zay mahay atsika ty zalahy Madagasikara atsika ty mampalahelo Madagasikara atsika mampalahelo la famille vraiment mampalahelo atsika fa magnano tsy fankatiavagna atsika samby atsika magnano hypocrisie kitsarambelatsy fa io fa fiainagna atsika Madagasikara atsika zegny fa kenkiny la course portefeuille magnajima tsisy limity la course portefeuille fo fiainagna mpagnano politique marary fo parce que tsisy angalarandreo tsisy agnanovandreo alitra ino amizay ino marany change a Madagasikara lagneny koa fa zay fa mahavy a politique eo mangalitra empaka ino raha changendreo reo michange fiainagnany mamandreo babandreo dadilaindreo reo mangalitra regny ankibony tany zegny antony agnanovagna délestage io parce que complice ndraiky reo olo jirama reo magnano complice ndraiky olo jeté fa maro feky reo complice agnatiny affaire parce que la course portefeuille zegny nagnajima Madagasikara tanàna fangalarana Madagasikara tanàna fanaovagna kolikoly Madagasikara zegny zay raha tsy manjary jiaby mila atao Madagasikara ke tsika samby atsika amizay zegny famoriry mandry fola gnany mandry atsika famoriry kitsarambela tsifo zay fiainagna atsika ty mandraky zay doria kitsarambela tsifo mandeha Madagasikara zay fahita tsara fa mba tokotro mba misy espoir raha michange mpagnano politiky vavandreo mibiagna tsy hainao karaha vavan'ny ladosy mpagnano politiky sasantsasany lagnareo magnano misy araiky zegny zo mba tiako zo mba hitahitandreo olo aby gouvernement amin'ny fitondragna zo ty mba tiako zegny tsakaraindreo zegny anao mpagnano politiky anao mba tiako tsakaraindreo anao samborindreo parce que no olo agnatiny olo karaha regny ka mila dressegna pitagna courant dressegna izy mamosa fo raha ataony matoa izy magnaboaka vavavavamondroka anany karaha igny olo tsy tia firenena zay dressegna amy courant zay volaniko anareo koa fa matatra reo olo mimpagnano raha tsy manjary io vahoaka olo agnano kidnapping tatranareo tsy mila atao fitsaramako fa dresse itanareo fil de fer fagnamiezagna lakoro i fieza amy tagnana zay fieza amy vity aodigna tsara fil de fer i mamosa volaniko aminareo mamosa tsy haiko zala la famille hoany amy tanàna piromaiky fa piromaiky tsika zala kenkiny koa tanàna amy piromaiky tsika kenky atsika mio original piromaiky tsy fankatia 32 dandreo koa fa mivantrika ry anao mivolagna fa ro olombelogno farany olombelogno ambony tany eto maty fo la course portefeuille raha amy légal zegny égalité légal zay fo la course portefeuille ro magnamiza fiainagna amy mamandreo miza fiainagna amy dadilaindreo mangalitra amy Madagasikara ro magnamboatra fiainagnandreo tanindrazagna igny karaha ry l'école tsy zarizary fiainagna tsy zarizary tsisy raha tsy zarizary délestage magnano ny ataony ny anty colonel Mikael mangala décision magnano mabea matoa anao nagnabiagna vava ambadiky ao fa anao tsy magneky omelaiky ty amezagna punition ndre vahoaka fa mety andeha napaka alohany directeurany omelaiky mila te tapandreo lohanany vahoaka mitsy mety andeha napaka izy agny raha tsy azony betro dika zegny anao complice ndraiky ro mpagnano délestage koa misy gasoil very tsy possible olo baka ty ndeha agnatry gasoil eo izy raha volagn'olo ataova caméra fa zay raha volagnin'olo faragna ataova caméra baka io aizagna fa ino raha misy pasy amy jirama ao ataova caméra baka anareo samby anareo fo
magnasara dala malany andra la portefeuille tsy vita ty azo pandrasandrasa courant amy jiraninao mbadiky ao parce que no mesa amy jirama na ka o meleky ny tay zegny karaha zay boka ataoko mivolagna izy zay Madagasikara ao ko zay tsy mila arnakegna angovony vahoaka hoaninareo gratuit hoaniny babanareo hoaniny dadilahinareo hoaniny mamanareo zegny tanjonareo fiaignanareo étranger avy baka akagny magnasary magnasary fa migérer jirama migérer nino entreprise tsy haiko baka Inde tsy haiko baka ia tsy haiko baka ia tsy haiko baka ia avy ao mila agnanta gérer olo magnasarisary baka akagny kofa nalandilandy ao baka tsisy raha haindreo Madagasikara kofa vazaha navy ary fa izy Zagnahary zay ty mahay vazaha bady tsisy raha hay zay job rakoko hitanareo eto ty piromaiky hitanareo tsy vaky rano eto ty maro vazaha hoaisanay aty anareo fo kofa nahita sorano vazary na fatimaiky zigny zigny hitanareo karaha Zagnahary na fatimaiky avy ao ambaranareo koa fa nalandy vazaha étranger ambaranareo fa farany mahay raha nefa tsitsitriliotsika zay raha tsy manjary atao exemple amitsika atsika arnakegna atsika atao raha tsy manjary azonareo zay zay raha tsy azonareo mibetry nonondroka anareo ao nagnenonareo agnatiny affaire atsika ty magnano karako zay mila raha misy preuve vidéo filmegna raha jiaby sy passé zay raha manky amy tanindrazagna atsika ao mba mitokotro mba misy caméra partout mba atakarigna reto mpandoky rano mpiasan'ny politique reto ya amy varavaragna amy bureau-nao mba tsara asiavaka caméra antany jiaby antany tokotokotro rabirabe karaha ataony amy France aty mba atao caméra amizegny tatra azovy mpagnano kolikoly azao tsy mpagnano kolikoly mpandoky rano atsika ty arabojo ye problème tsika Madagasikara fa zatra kolikoly fo zegny izy lafa mioany partagenareo ko anareo marigny olombelogno mitsangana velogno tsy haiko anareo biby anareo tsy haiko anareo bengy azafady fa nareo ko olombelogno mitsangana velogno partagenareo raha ko ndraiky anareo ke nareo fo ndraiky betronareo tsy haiko baka ia ty nareo mety midoko fo amy fiaignanareo ndraiky tragnonareo zegny izy